Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. 5. pencere. Görüyoruz ki eşya, hususan zihayat olanlar def'i gibi ani bir zamanda vücuda gelir. Halbuki def'i ve ani bir surette basit bir maddeden çıkan şeyler gayet basit, şekilsiz, sanatsız olması lazım gelirken çok meharete muhtaç bir hüsnü sanatta, çok zamana muhtaç, ihtimamkârane nakışlarla münakkaş, çok alata muhtaç, acip sanatlarla müzeyyen, çok maddelere muhtaç bir surette halk olunuyorlar. İşte bu def'i ve ani bir surette bu harika sanat ve güzel heyet her biri bir sani hakimin vücubu vücuduna şehadet ve vahdet-i rububiyetine işaret ettikleri gibi mecmu gayet parlak bir tarzda nihayetsiz kadir, nihayetsiz hakim bir vacibül vücudu gösterir. Şimdi ey sersem münkir, haydi bunu neyle izah edersin? Senin gibi sersem, aciz, cahil tabiatla mı? Veyahut hadsiz derece hata ederek o sani mukaddese tabiat ismini verip onun mucizat-ı kudretini o tesmiye bahanesiyle tabiata isnat edip 1000 derece muhali birden irtikap etmek mi istersin? Elhamdülillahi Rabbil alemin.